Makambirana zimenezi, tikulandireni apathera. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pamene ndimafuna tiyambire ndiponena kuti tikamati kuyendesa chuma cha boma, public finance management, tikukamba chani? Ndiyambe ndino Matola. Zikomo kwambiri, Chimwemwe. Ndithokoze chifukwa choti mwandipanga invite mu program yanu kuti tikambirane nkhani yofunikira kwambiri. Amalawi amakhala akusonkha ndalama popereka misonkho yawo kuboma kuti boma lichitire zitukuko zosiyanasiyana, and chiyembekezo chimakhala kuti misonkho imene igwiritsidwa ntchito bwino kuti ndalama zipita ku malo ake oyenerera amene zinayenera kupita. Nde tikamati public finance management, timakamba nkhani zimenezo, kuti ndalama zikupita kumene zikuyenera kupita, komanso chumachi tikatoleratolera sitikukongola ndalama zambiri, eh? Komanso kodi ndalama zomwe tikupanga spend, tikugwiritsa ntchito, ndi ndalama zomwe tikutolera, zinthu zizigwirizana? Yeah, nde largely tikamakamba za public finance management, timakamba ma aspects ngati amene, komanso pali ma aspects ena ina anzanga akhoza kupanga. Bwana Kubalasa, tikuchita bwanji ngati dziko pa nkhani zoyendesa chuma cha dziko? Tikamayang'ana public finance management, tikuchita bwanji? Zikomo kwambiri. Mwina ndipitirize pamene anzanga asiyira. Titha kunenatu mosabisa komanso mwina mosaopa kuti kapena tiphonyetsa, mwina mmene tikuyendetsera chuma chathu kuyambira nthawi imene tidatenga ufulu ija odzilamulira ija mpaka na panopo, titha kunena ndithu kuti zikuoneka ngati zikutivuta kwambiri. Timakhala ndi malingaliro, aliyense payekha payekha ngati nzika za dziko amafunitsitsa ndithu kuti atakhala ndi moyo ofewa. Ana athu akamabadwa nkumakula, ena afenso nkumakhalanso mwina ndi ana anzathu mpaka nakumana kuti, "Oh, awa ali ndi zidzukulu tuvi." Aliyense amafunitsitsa ndithu kuti ana amenewa, m'badwo umenewu ukhale ndithu ndi moyo otukuka, moyo ofewa, chilichonse chiziyenda, sukulu apite aphunzire moyenerera kuti adziyimirire pawokha komanso athandize makolo awo, komanso kaya ndi mzipatala akakhala kuti adwala, mwinanso akapeze chithandizo choyenerera, misewu ndi zina zotero mmene zimayenera kukhalira muja. Koma mundivomereza ndithu kuti takhala mwina ndithu tikutolera misonkho, mmene anenera anzanga aja, misonkho imene imakhala gawo lalikulu loti dziko liyende, chuma chake chipite patsogolo. Misonkho yakhala ikutoleredwa, enanso nkumatithandizirapo, tithandiza, mwinanso nkumawonjezera kubwereka ndalama. Kubwereka mwina sikulakwitsa, kukongola sikulakwitsa, koma kodi tikazitolera zonsezo, kukongola ndalamazo, kodi zikumagwira ntchito yotani? Ndiye tikayamba mwina kuunguza ntchito zimene zakhala zikugwiridwa ndi misonkhoyo, kapena mwina zotithandizazo, ma grants pa Chingerezi, kapena mwina ngongole zimene tikutha kumaona nthawi zambiri, mwina osaona bwinobwino kuti kodi mukuti 4 billion yalowa pati apa, chenicheni mwina chosaonekapo. Ndiye mwina kuyankha ndithu funso lanu, zikutivuta, zikutivutabe mpaka na pano, zaka 60 chakuti tili pa ufulu wodzilamulira. Mwina ndithu tikufunika ndithu kuti tiunguze bwinobwino kuti kodi zikutivutira pati, chifukwa chani? Kodi tingayang'ane m'maso zidzukulu tuvi zathuzi nkumawuza ndithu kuti chuma chathu tachiyendetsa bwino? Ativomereza amene kapena aona kuti amukhala ngati inu mwina mutu wanu sukugwira bwino ntchito, agogo? Mwina ndingosiyira kaye pamenepo. Chabwino, ndimafuna ndikukumbutseni kunena kuti asapa akuti ngati dziko sitikuchita bwino, tikulephera pati kuyendesa chuma? Mmene anenera anzanga, mwina ndinganene kuti it's a choice that we make, chifukwa tilibe zifukwa zokwanira zomwe tingalongosole kuti ifeyo tikulephera kuyendesa chifukwa cha zakuti zakuti. Palibe chifukwa choti tikhoza kuchinena, chifukwa tili ndi akadaulo odziwa bwino ntchito yawo. Ndi timazifunsa kuti awo anayikidwa apa kuti ayendese chumachi, koma chikukanika ndi chani? Kumupeza munthu kuti mwina ali ma qualification okwanira, mwinanso kwina kwake amapanga perform bwino, wamwina kumusiya malo ena sakupanga perform. Ndifunso ndokuti kodi where are we going wrong? Kodi nkhani ndi ife kuti mwina sitikuzimvesa zinthuzo, kapena Vuto lathu lagona pati? Koma chimene ndikuchiona kwambiri ndichokuti I think tilibe chidwi chichi chomanena kuti anthu amene mwina amasokoneza ka chuma chija cha boma mwina samalandira chilango choyenera, chimene chokuti mwina akaona kuona kuti ndisakachite. Chitezo. So pali maiko ena munthu sungayerekeze kupanga zimenezo. Kungopanga zimenezo ndiye kuti mwina ndi death sentence, komanso mwina chilango chimene chocho. Ndimafuna ndizifunse kuti mufuna tiziyadula mitu kodi? Ayi, ndingopereka chitsanzo, sitikunena kuti ndikupanga advocate for death sentence. Komano anthu muzaonesese kuti anthu ambiri amapanga mobwerezabwereza zolakwika ife choti munake chilango chimene amachiona kwanza amati, "Ah, kuli bwino ndipangezi ndikalipira." Ndekuti palibe tingane kuti palibe chinthu chimene chikuwapangisa chikupasa mantha. Pomafika pano bwezi timaphunzira kwa maiko amene akuchita bwino, kunena kuti ngati maiko amene tayandikana nawo ena mwina akuchita bwino, kuti ife zikutikanika pati? Ndiyeno mwina tikanapeza mwina njira, tionepo tipezepo njira kuti kuli vuto lathu lagona kwenikweni pati, ndipo pamene popo tipeze njira kuti tingapange strive kuwathandiza anthu kuti athe kumasamalira bwino. Bwana Matola, muoneka kuti muli nkuyankhula, chikutivuta chiyani? Ya, ndimafuna ndingoonjezera. Donasius wagwira mbali ina yayikulu yomwe zinthu zikuvuta, which is individuals not being accountable to the mismanagement that they find themselves in. That's one aspect. Komanso pali mbali ina yomwe ili zomwe timapanga plan ndi zomwe timapanga execute, nthawi zina pamatha kukhala Zimakhala gap. zosiyana. Muzaone nthawi ina iliyonse budget ija ikatuluka, olo munguona mawiki angati, mawiki 3 apitawo, panalibe mid year budget. You look at the planned expenditures and the actual expenditures, almost always mapezeka kuti zomwe zinapangidwa plan si zomwe zikukatuluka ukoyo. Pamakhala ma over expenditures ena ndi ena. Koma ukaonanso kunkhani ya ma revenue, timakanika kupanga project bwinobwino. Of course, doing ma projections ndi nkhani yovuta. It's not a simple thing. Ma economist amakhala kuyesesa kupanga, koma to pin down projection yolongosoka kuti tizatolera misonkho yokwanira 1 trillion, kuti ikatulukidwa 1 trillion, komano almost consistently timapezeka kuti tapanga yani tapanga overestimate the revenues that we thought we would collect. These two things combined, yeah, we end up finding kuti nkhani zachumazi tikupezeka tazika mu situation ina yosakhala yabwino, kuti mapeto ake this gap timayeneka tipange finance ndi ngongole. Tikatenge ngongole, ndemuona kuti ngongole zija zingotani? Zunguchulukira chulukira. Nkhani zakenso pena pake on top Pano situthamangira ku 5 trillion ba? Yeah, kuti I think tili chakuma Tili ma 4 point 4.4, chakuti trillion, which is about 54% ya GDP, which is 54% ya income ya country. So muli ngati inuyo bwana, income yanu zomwe mmalandira zikhale 100,000 kwacha. Koma Mwachisanzo. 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 Uzoti komano mmalandira ise 100,000, koma zingongole zomwe muli nazo ndi 54,000 kwacha. It's not a good situation. Ndi zimene amakamba akubalasa kuti timapezeka tikukatenga ngongole which affects ana athu ndi zidzukulu zathu, chifukwa ngongole zimene timatenga pano ama adzalipire zambirizi, adzalipire ndi ana. Oti mwinaso sanabale. Otiso sana. Musanapitirire ndimo ndisanauduleni, ndiye mundiyankhe funso langa kunena kuti vuto lili pati. Munena kuti timapanga ma projections oti nthawi ndi nthawi sitiyafikira. Tikamati tikugwiritsa ntchito ndalama, timagwiritsa ntchito ndalama zochuluka kuyerekeza zimene tinakonza kuti mu nthawi iyi tigwiritse ntchito ndalama zotere. Tikulephera pati? Yeah, so ma slippages amene wawa, ma fiscal slippages amene wawa, I think. Ma source ake amakhala osiyanasiyana. One of them is zomwe ndimanena zoti failure to accurately project kuti ma expenditures athu ndi ati. Nthawi zina imakhala kuti mwina tikamapanga project, for example, ma revenues athu, kuti zatolera misonkho yakuti, imakhala kuti we are basing that on ma assumptions ena ndi ena, monga economy ikula motani, GDP growth, yeah? Because there's a very direct relationship between our revenues and the GDP. So if we are overestimating for whatever reason, you end up in the actual growth ndiyo yocheperapo, you end up finding kuti ma revenues anu ndorani, ndochepera. What could be the reason? Kusangalasa bwana. What is the reason? Bwana Kubalasa. Ah, usandizake ngawo. Timachitiranji zimenezo? Ndipo ndikukhulupirira kuti takamba nkhani zimenezi kwambiri, ndipo chimene chikumakhumudwitsa ndi chimenecho, kuti nthawi zambiri mukamamva ndithu kaya ndi anzathu kubomako, sindife kubomako, kaya iyayi ku abizinesi, kaya iyayi ku civil society, munthu amba amene akamba kulongosola tena komatha kumuna munthu udakudziwa vuto limene ali nalo. Ineyo mwina nditchule, kuonjezera pa imene anatchula anzanga, mwina nditchule za kumphikako. Munthu ukamafuna kuphika nsima, umaonetsetsa ndithu uli ndi zipangizo zoyenera, poto akhalepo, mafuwa kaya ndi moto wako pamenepo, zonse zoyenereza, nkhuni ndi zina zotero, kaya ndi magetsi, kaya ndi chani, kaya ndi mbawula. Koma ngati chinthu chimodzi mwa zipangizo zimene chikhala kuti sichili bwino, simatu situluka pamenepo. Apo ayi, mwina ikhala, mwina ithera pamoto pomwepo ngati mpoto ali wobowoka, kaya ali ndi zing'alu, madzi amenewo apezeka kuti ndithuti ithera pamoto pomwepo, moto uzima, sipaija situluka pa anthu ali ndi njala. Nditchule mwina chipangizo chimodzi chimenecho kuti kumphikako kuli chivuto chachikulu, tisanafike kuophikawo amene akuphikawo, kuti atakhala ndithu akudziwa kuti nsima iyi kuti ipse bwinobwino, nsima yaufa wamgayiwa, kuti anthu akondwere, asangalale nayo, timatere timatere, atakhala kuti akudziwa, koma ngati mphika wasokonekera, situlukapo. Ndi mumphika umenewu chimene tikuchiyelekeza ndi malamulo amene alipo, madongosolo onse amene amayikidwapo ndi ndondomeko zimene zikulowa mmenemu, mapulani akutchula aja, ma projection ndi zina zotero, ndi mbali imodzi ya chimphikacho. Ndi ngati kumene kuku kwasokonekera, ena akubapo, amene akuphikawo mwina kwakukulu maso awo kwambiri akuyang'ana kuti kodi ndidyapo chani, kaya ngati akukazinga ndiwo, pang'onong'ono alingamo, pang'onong'ono alawa, akamamaliza mwepo mdzagulugulu kudikirira kuseri, koma iwowo mtima wawo sali pa anthu ali kuseriwo kuti amenewa akondwere ndi zimene ndikuwakonzera ine kuno, ndipo andiyamikire, ndipo kundigwira papewa kuti zikuyenda bwino, mukonza bwino. Ngati ameneyo ali osowa chilungamo, sizilongosoka. Mapeto ake so mumphikamo zipezeka ndithu kuti sizikulongosoka. Nendi chimene chakhala chochitika, ena amtima wokuba, malingaliro awo mmene akuwapatsa ntchito imeneyo, ndisololapo chani, ndidyapo chani, ine ndi akazanga, ine ndi ana anga, zichani na zichanzanga, chakuti kodi akasolola pamenepo malamulo kodi akumagwira ntchito? Wasololayo nthawi yomweyo kumenya ndi mthiko, kumenya chala chakecho, asololaso, koma wasolola poyamba, wadya, akuyang'ana popanda omugwedeza. Kusolola kachiwiri, anzake enonso akutaninso, akuona. Ndiye mapeto ake imakhala ngati uyu wasolola, apitewo, ndikapange zinawo, ndikakonze kaya mwana amalira, ndikampange uche, winanso alowamo, azasololaso, palibe amene akumpanga china chiliyonse. Mapeto ake ndiwo zimene zichazithera pomwepo, sizionekanso kuti kumaphikidwa ndiwo. Ndi zimene zikumachitika kwambiri mwina ndi zimenezi. Ndi mukumaona ndithu mmenemo osolola ndiwowo ndi ndani? Ena anzathu andale akumakhala ndi mphamvu pamenepo, ena anzathu amene akugwira ntchito kumeneko ali ndi ukadaulo onse, masukulu apanga zonse, akudziwa mmene zikuyenera kukhalira, komano akuphatikizana ndi anthu andale aja onse nkumapitirira kumapanga zimodzi, nkumaonana kuti zikhale zokomera iwowo ndi mabanja awo ndi azibale awo ndi zibwenzi zawo ndi ena ndi azinzawo. Malawi weniweni amene akusonkha kamsonkho kake kaja, amene akuyembekezera kuti mwana wake akapita ku sukulu akapeza zonse zili tayari, akungokhala olira, kusowa pogwira. Ndi zikumangopita, ndimuona ndithu kuti. Chaka ndi chaka mpaka na zaka 60 chakuti tikungokhalira nkhani yake iti yomweyo. Chochitika nkumachidziwa ndithu, malamulo nkumawaona ndithu, koma ngati sitikuagwiritsa ntchito, zonse zikungopitira mmene zikukhaliramo. Ndena amati kubweramo lero, kutuluka mumawa, iwowo zawo zili bwino, koma Mmalawi mwini wake ndalama uja ali mmene alilimo ndi umphawi wake. Chifukwa tikamakamba za ndalamazi, tikumbutsane kunena kuti ndi za ife tomwe. Munanena kuti tikusonkha ndalamazi mzathu zimene ndithu. Chabwino, ndikukumbutsani inu amene muli ku nyumba kunena kuti tikhoza kukhala limodzi mu zokambirana zathu madzulo ano ngati mungatumize ndemanga zanu ku 1895. Imeneyo ndi text line yathu, ndipo tikufuna timve maganizo anu ngati dziko, tikuchita bwanji pa nkhani zoyendesa chuma? How are we managing our finances as a nation? Tikufuna titenge ndemanga zanu. Nambala yathu ndi 1895. Ndiwerengeko mauthenga amene talandira apa kuti timve kuti ena akuganiza motani. Ndalama zambiri zikuthera ma allowance ndi katangale. Ine H Phiri kumulanje. Tathokoza kwambiri Aphiri kumulanje potitumizira uthenga umenewu. Another text message that we've received: "This country needs total revolutionary. Ngati dziko pakufunika tikhale ndi udindo weniweni. Ndale zathu sizili bwino, anthu andale ndi amene akutiphetsa kugwiritsa bwino ngongole zomwe tikumatenga. One, ngati dziko pakufunika kupereka umwini wa chuma kwa ife anthu akumudzi, osati andale atsogole. Ambiri amaba ndalama zathu mopanda chisoni molumikizana ndi andale. Choncho tisinthe kachitidwe ka zinthu zathu, tipatse mafumu mphamvu zochuluka pakayendetsedwe ka zitukuko zathu." Tathokoza kwambiri. Atumiza uthenga wotali kwambiri koma sanalembepo dzina ndi umene atumizira, koma takondwera kwambiri kuti muli nafe limodzi ndipo mupereka ndemanga zanu. Inunso mukhoza kuchita chimodzimodzi. Nambala yathu ndi 1895. Tisanakambe nkhani ya andale kulowerera pakayendesedwe ka chuma cha dziko, chifukwa pena ndiwo amene timawayika utsogolo kuti tiyendesereni chumachi, mwakambapo nkhani ya ngongole, kubwereka ndalama. Awanso amene amatitumizira uthenga amakamba, anakamba nkhani yomweyi, kutenga ngongole. Kodi kumakhuza bwanji kayendesedwe ka chuma cha dziko tikamakongola, Donasius? Timakhala ndi mavuto angapo. Monga koyambirira tikusonena kuti tikangongola kwambiri, vuto limakhalapo ndi kuti boma lija limayamba, tine kuti chuma cha dziko chimayamba kupita pansi. Because opasani chitsanzo kuti dziko lina limene kuti zili mu literature, zoziwika ndithu, ku Zambia, chaka chatha mu October ngongole yawo ndi GDP, it was 120%. Angola. Tikamati GDP tunena ndalama zimene amapeza akagulisa katundu wawo yense akupanga mdzikomo. Ndiyeno inuyo mumalandira 100 kwacha koma muli ngongole 120. Ndi zimene zinachitika ku Zambia chaka chatha. Ifenso tikulowera komweko, direction imene tatenga panopa ndi imeneyo. Ndiyeno mavuto amene amakhalapo ndi kuti chuma cha dziko, ndalama imakhala yopanda ntchito tsopano chifukwa choti boma litele kubwereka, ndiye value ya ndalama yanu, ngati mumagula chinthu mwina ndi 10 kwacha, mumatha kugula mwina cholembera, ndikuti 10 kwacha singazagulenso cholembera, mukagula sweet. So zakuti ndalama zija zamba kutsika value. Komanso pamakhalanso mavuto ena, monga ngati imanena kuti amati capital flight. Ma investor amaona kuti, "Ah, tipite kumene kucha, aya chuma kumene sichikuyenda bwino, ndalama chosa ndalama mdzikomo ukapanga invest dziko lina." Kunena kuti ife singakhale kumene chifukwa choti amaopa kuti nthenenso kusakhala devaluation. Komanso pamakhala mati timanena kuti crowding out. Crowding out ndiyo kuti boma limapereka issue ma bond kwa private sector. Ndiye kuti boma likubwereka ndalama ma private sector. Ndi zimene tili nazo pano paso dziko muno, kuti boma labwereka kwambiri ndalama kuma private sector. Panabwereka ndalama kuma private sector, ndiye kuti ma private sector chama kuti apange invest, sakupanga invest, sangalibe ndalama. Komanso spending ndiyochepa. Vuto lake ndi chani? Output yake, zosatira zake zokuti ma private sector cha sakupanga perform imene akupanga perform. Ndeno awa ndi ena mwa mavuto amene tingathe kukumana nawo. So zimenezi nzokuti ndi vuto ndithu lalikulu lomwe tina kuliyang'ana. And pano pamene sinambe kupereka mwina ndi ngongole yomwe tikupereka ma interest. Ngongole sitinaisha. Sitinayambe pano pakumalawi kuno. Tikumenya interest, so zakuti ngati munatenga 100 kwacha, kuza mubweza 110 kwacha, ndeti kulimbana ndikupereka 10 kwachayo. So nkhani ndikuti and it is like tikubwereka, creating poverty for the next generation. Ndiyeno mwina chimene ndingathe kunena nchokuti tiye tionese zimene zizi, zinthu zimene zikuchitika pakati pati mwina sitikuzizindikira, koma mavuto amenewa alipo. Mafuna kuonjezerapo? Mukuonjezeramo, ndimafuna ndifunse kuti pa nkhani yobwerekayo, kodi sizingatheke kunena kuti ife ngati dziko, mmene mmachitira chisankho chichi, chisanzo munaperekachi, ife ngati dziko timapeza 100,000 kwacha, ndikunena kuti bajeti yathu, zivute zisavute, tigwiritsa ntchito 100,000 kwacha, sitibwereka ndalama? Sizingatheke zimenezo kuyendesa dziko? Zimenezo ndizotheka. I think nthawi yake tinayeserako, timati zero deficit budget. I think it's in the same kind of thinking. Nzotheka kwambiri if government ikakhala kuti ili committed to consolidating its fiscal position. Of course there's some pain associated with that. Tiyike ngati let's take chisanzo cha Tikhoza kugwirizana kuti sitiwonjezerana malipiro, sitilemba anthu atsopano ntchito, sitipanga misewu yatsopano, koma tiyende ndi ndalama zimene tazipeza. In fact, anzathu, for example, they froze the hiring of civil servants. They reduced the pay, my wages, some of the top ranking civil servants. Nkhani ndiyo kuti ifeyo as kumalawi, can you see a situation where kuti ma PS tiasisire? Ndikufuna ndiyambe kwa anthu andale. Can you see, let's take our members of parliament. They determine their own salaries, right? They determine their own pays. Some wina amapanga introducing at the bill, akuluakulu, tikulandira mwakuti mwakuti, tiye tizonjezere mwakuti mwakuti, nkuvota and the urgent. Do you really expect kuti after that, these are the leaders, and pansipo they would tolerate kuti iwo majani malipiro awo? So ndizotheka, komano there has to be political will, there has to be exemplary leadership at the top levels, and you have to be willing to accept pain. Inuyo kubanja kwanu or anybody Malawi muno akhoza kunena kuti ineyo nyumba muno, nyumba mwanga muno, sindingongolaso ndalama ina iliyonse, koma ndoti ukuchoka pa nyama, ubwere pa nyemba, ngumbi, chani. So there is that pain associated with that. Komano the good thing is, once you clear out ngongole zomwe uli nazo, wadzimana, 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 wadzimanga, clear out ngongole zomwe uli nazo, umakhala mu position ija kuti ukhoza kuyamba kupanga zitukuko zako, eh? Ukhozano kuyamba kupanga zitukuko zako. So ndizotheka. And ukapanga clear ngongole zako zije, ukakumana ndi mavuto, ma crisis, ka wina wake wadwalika kunyumba kuja, now ukhoza kupita kukangongola ndalama kwanzako, hey, amwene, zadani zandivuta. Umakhala in position kuti ukhoza kupanga. Similarly with the boma, likakhale lili position yabwino, ngongole zake ndizochepa, ndio ukumane ndi crisis ngati COVID, which is a crisis, we really need to spend, we need to buy healthy equipment, we really need to buy at the time where our revenues have shrunk down significantly because of economy sinarani, sinachite bwino. So it is times like this imene tikuyeneka kupitano, akulu, andibwereke ndalama izi, nditani, tigulire ma PPEs, akulu, andibwereke ndalama izi, tipereke ma, timati social cash transfer kwa anthu amene COVID yakupereka kwambiri. Ndi nkhani zake zimakhala ngati zimenezo. Chabwino. Bwana Kubalasa, ndisanakufunseni funso ili, ndiwerenge uthenga umene talandira chifukwa zikugwirizana. Akunena kuti people go into politics to enrich themselves, komanso civil service need total mindset, I believe, change. Their mind is based on what can they get, allowance or steal property. Uwu. Chabwino, uthenga umene wabwera pena pake posaoneka bwino, koma ukupitira kuti uwu ukulo mchitidwe, ndikukhulupirira mchitidwe uwu ukulowa mwa chinyamata. We need a leader like late Magufuli style, osanyengerera katangale. Ine Loti Moyo kunjalo, tathokoza kwambiri a Loti Moyo potitumizira uthenga umenewu. Inunso mukhoza kutitumizira, nambala yathu ndi 1895. Timve ndemanga yanu, kodi tuchita bwanji ngati dziko pakayendesedwe kachuma? Ndimafuna ndikufunseni akubalasa kunena kuti kodi ndale ndi kuyendesa chuma cha dziko tingazilekanise? Chifukwa mmene tikukambira, andale ali patsogolo, mmene tikukambira pakufunika political will. Tingalekanitse ndale ndi kuyendesa chuma cha dziko kuti mwina zinthu nkusongola bwino? Zikomo kwambiri. Ndale nde kuyendetsa bwino kwa zinthuko. Mwina ma definition amasiyana. Anthu likati ndale kumabwera zinthu zina, ye kutcherana, wina agwe, wina adani. Koma mukamvetsetsa bwinobwino mmene eni ake anazikonza politics, amanena ndithu za pali chuma ndi chikupangidwa manage motani kuti chipange kaya chuma chinzake, komanso anthu amene tikuyenera kuwapanga serve, aliyense asangalale kuti zinthu zikutani, zikuyenda. Ndi ndale ndi process yobweretsa kuti kodi amene atatiyendetsere zinthu ngati zimenezi kuti zilongosoke ndi ndani? Ndi sitingazilekanitse. Komano nzachidziwikire mwina zinakhota pena pake, nchifukwa tikukamba nkhani imeneyo kuti kodi panakhota nyani njira ndi pati kuti tiyesetse kuzilongosola, chifukwa kuti tizingopita sitingaonenso zina zake zabwino ngati sitikufuna, ngati sitilokonzeka kusintha kachitidwe ka zinthu mmene amalongosolera anzangawo. Ndiye ngati zikupitirira mmene zikupitirira, mwina sizingatheke kuti tiona kusintha. Ndiye tifika poti talephera kuliyendesa dziko. Pamene nthawi mwina pamene tikudutsa momwe, zachidziwikire ndithu mwinanso ngakhale anzathu kuboma amachita kudabwa kuti ah, pakana chaka chatha zatheka bwanji? Chifukwa mapulani ananena aja anakonzedwa, koma zimene zikuchitika pa ground zosiyana, ndi zosiyana ndi zina. Timanena kuti tipanga uchenizi, tipeza ndalama mwakuti kuchokera kwakuti ndi kwakuti, koma zimene zikudule mwina sizingatheke kuti tingana kuti ah, timapeza 100 basi, budget yathu izikhala 100. Nzichatinka debate inalipo nthawi imeneyi, zero deficit budget, nkana kuti kukuyenera kuchitika zinthu zina zake ndithu, pakhale anthu oona mtima, anthu aungwiro. Nchifukwa kutchulidwa nkhani za reforms imeneyi samungokhala nyimbo. Nyimbo yophera awemba, iya. 89th attempt ya ma reforms. Ma reform ndi chani? Kusintha kwa kachitidwe ka zinthu, chifukwa mmene momo mu boma, mu civil service mu, anthu akuyenera alandire ma salary. Kodi ndi anthu angati amene ali mu civil service? Kodi chi establishment chimenecho chimatchula kuti akuyenera kulembedwa ndi anthu angati ntchito m'maundunamo? Mupeza ndithu kuti amene ali maundunamo mwina ndi half, ndi theka ya amene akuyenera kukhalamo, koma ndalama za malipiro zimene tikugwiritsa ntchito panopo mu mabajeti zikudutsa ndalama mwina times two. Nanga kuti tikati talemba onse ntchito, tikwanitsa kuwalipira? Tisanapereke ndalama zina zilizonse kuchipatala, kumisewu, kumaphunziro ndi kuzina zotero. Ndiye funso munafunsa lija kuti kodi budget zingathe kupanga, muona kuti zosatheka pakali panopo unless zichamanena zija. Koma takhala tikuona ma example, zitsanzo zosiyanasiyana. Anatchulapo za malemu atisiyapo mpano ku Tanzania. Aliyense inde amakhala zochitika zake, koma mutha kuona ndithu kumene kuja pali zitsanzo zambirimbiri, chifukwa anatsindika ndithu kuti ineyo ndikufuna ndipange izi. Mu zaka 5 zimene alamulira kumeneko zachitika zina zake. Mwina uko ndikutali, konkuno nthawi ina yake malemu Bingu, term yawo yoyambirira, zinachitika zinthu zina zake, anthu nkumaona kuti ah, zikhanga zikuonekapo, zinthu zikusuntha, kusonyeza kuti titati ndithu tisankhe ma choices anatchulidwa aja, tisankhe ndithu kuti ifeyo dziko lathuli sikuti sitikudziwa chimene tikuyenera kuchita, tikudziwa, ndipo utsogoleriwo uwu tipange zakuti zakuti zakuti, onse amene akutigwirira ntchito akhale okhaokhawo amene ali ndi chidwi chotumikira Amalawi. Inunso mukhoza kukhala nawo mbali imodzi ya zokambirana zathu. Nambala yathu ndi 1895, ndi kumene mungatumizire ndemanga zanu kuti timve kuti mukuganiza bwanji pa zomwe tikukambirana madzulo ano. Forfeiture Act ibwere kuti kuba kuthe. Amenewo atitumizira uthenga umenewo, sadalembepo dzina komanso kumene atumizira, koma tathokoza kwambiri kuti mwatitumizira uthenga umenewo. As Malawians, we have failed to stop public servants from looting public funds despite having the National Audit Office. I would suggest engaging a reputable international firm to be doing the audits every 2 years. It will be a lot less costly to pay that firm compared to how much we lose through kusolola. Donatius akuti tifike konena kuti ifeyo tokhatokha sitingayang'anirane ya, koma titenge wina kunja abwere azatiunikire kunena kuti apatu apa sizikuyenda bwino, awa akayankhe mulandu, awa apa sizikukhala bwino. Tikuyendera titero, tifike kumeneko? Ndilemekeze maganizo awo. Anthu amakhala, timakhala maganizo osiyanasiyana, koma ndikuona ngati sitafike point imeneyoyo. Tiyena tizikhulupirirebe. Mwina zitsanzo zaperekedwa pambo, tingoyerekeza kuti za malemu Magufuli. Pali mkulu wina wa philosopher amene ati Leviathan, amanena kuti you must have a strong leadership yomwe munthu wokuti akanena chinthu muzitha kuona kuti panenedwa. So Magufuli anagwiritsa ntchito mwina mphamvu zimene, koma ngakhale anapanga zimenezo, nkhani ndiyo kuti timayenera kukhale ma institutions amene ali strong, chifukwa choti okay, Magufuli is gone, so what else? Apezeka kuti ngati ma institutions aja sali strong, apezeka kuti abweriranso kumkucha weak institutions. So ndimaona ngati kuti tiyena kukhala ndi ma institutions athu amene apanga ma reforms athu akhale strong, apasidwe mphamvu kuti akhale oyima pawokha bwinobwino, azitha kupanga zinthu without interference, ma invisible hands. Pasamakhale manja ena ake omanena kuti ufuna kulemba 0 azioneka ngati 8. Ah, zimene sizimakhala bwino mukakhala ndi ma strong institution, like tikuzapeka chimene tikapeka chisa cha America, timaona ngati apita kuti, koma tingophunzira kuti ku America tu president samakhala ndi mphamvu mdziko mwake. Amakhala ndi mphamvu akamalankhula za dziko lino. Kumene kujako amatha kumuwuza kuti no, you can't do this. Ma institutions ndi amene amayendetsa dziko. Tikakhala ndi ma institution, ma reforms akakhala kuti akugwira bwino ntchito, dziko limayenda bwino. Mwachitsanzo, tikuzopasa za pa public finance management, pamakhala za tima domestic resource mobilization, ndalama. Funso ndilokuti kodi msonkho tikumasonkha tonse? Nkhani yake pamene mupezeka kuti ku Africa kuno, maiko ambiri osauka, amene amasonkha msonkho kwambiri amakhala anthu osauka. Anthu ochita bwino ndi amene amazembaso kutali, ndamadumphadumphaso, ndi amene amakhala busy kupanga smuggle kutali. We have got a lot of informal sector amene sali mu tax base. Ife ndi amene tingathe kusintha zinthuzi. Chabwino. Mauthenga ena amene talandira apa: mistake, timadalira salary koma palibe munthu amalemera kuzera mu salary. Tiye tiphunzire business. Promise Sakala from USA. Takuthokozani kwambiri, a Promise Sakala kuchokera ku USA. Timaoneredwa ife at times ngodya ina iliyonse ya pa dziko pano. Tilinso live pa Facebook page yathu, Times 360 Malawi. Takuthokozani kwambiri Asakala kuchokera ku USA potitumiziranso uthenga umenewo. Mpofunika kuthetsa mchitidwe wa ma allowance kwa kugwira ntchito mboma. Andale asakhale ndi mphamvu zambiri pa katulutsidwe ka ndalama za chitukuko. Chabwino, tathokoza kwambiri. Uthenga umene ukhala ngati wadukira pakati, koma tathokoza kuti mwatumizira uthenga umene. Uthenga wina akuti vuto timalola katangale amere mizu komanso andale kuyendetsa, mchifukwa chake timangokhalira ngongole, ndalama zimabwerekedwa nkubedwa zonse kusiya chitukuko. Pamene pasadayikepo dzina komanso kumene atitumizira uthenga umenewu, tathokozanso kwambiri kuti mwatero. Tasala ndi mphindi zochepa kuti titsendere programu iyi, koma tikhonzanso kumva ndemanga yanu ngati mungatumize ndemanga imeneyo ku 1895. Nkhani yakayendetsedwe ka chuma cha dziko idamveka kwambiri zitadziwika kuti kumabedwa ndalama Capitol Hill kuyambira 2012, 2013, 2014, ndi mmene zidamveka kwambiri zimenezi. Koma kuchoka apo tiumanena ndikumalimbitsana mtima kuti koma tiukonza zinthu, tiubweresa software yatsopano, tiuchita zinthu mwatsopano. Tachira kapena tiuchira kumene tikamakamba kuti mavuto alipobe? Ndiyankheni. Okay, you are very right. I think that was Cashgate in 2012 13 or thereabout. Nkhani imene inachitika, we had a few convictions and bangapo achina Lutepo, if I remember very well, paid for their sins. Some cases are still going on 7, 8 years down the line. They have not been concluded. Timadzaona ngati kuti mwina tikuchira, komano recently tayambanso kuona kuti Tadwalanso. Awa ali ndi zonsezi. We have been seeing, I think I should give props and respect to the work that our ombudsman is doing. We have seen things coming from there kuti zikuoneka kuti matenda awa sikuti tikuchira kwenikweni. In fact, we may be getting worse. So I wouldn't necessarily say kuti tachira. We are yet to see the fruits of the public sector reforms, and I hope it will be fully and effectively implemented, because those are the things that would facilitate our recovery, kuchira kwathu. Yeah, komano I wouldn't say kuti tachira kwenikweni. I think evidence is out there for everyone to see. Tikuona anthu ma institutions mwina kulipirana zindalama za nkhaninkhani. Munthu mmodzi akamaweruka muja mwezi uja kuta ndalama zakezo. Salary ya department. Yes, salary, yes. So I don't think we are there yet. We could be getting worse. I hope we are still, the new administration is still in its infancy. They have not yet committed their own sins. Yes, or at least pa level ya Cashgate and the like. It's up to them to show kuti akhoza kutichiza fully and not just temporarily, koma kutichiza zoti moving forward apanga strengthen ma institutions the way Donesis was putting it, kuti moving forward we have put in place ma measures kuti zinthu ngati aina to be in kutichiza pa mavuto amene timakhala tikumana nawo in terms of leakages yama finances. Yeah. Akubalasa, tikuchira? Tagulatu software yanyuwa. I think nkhani yayikulu ndiyoti tikafananiza ndi mmene timanena kuti patient, mkhupa kuti Malawi ndi chuma chathu chimene chakhala chikuyenda mbere manena muja, takhala patient kwa nthawi yayitali, koma patient wake sosati oti ali ku ward, general ward, oti ali ku ndithu mwina ku high dependency unit. Moyo ukuoneka ndithu ulipo, sizinafikirepo kuti watsetsereka. Critical but still. Akanali munthu, akanali patient, sizinamasetsereka. De chiyembekezo chilipo, koma mwina akulu amanena choncho kuti kutola kwako ndi mmawa. Nanga sitili ndi atsogoleri atsopano? Zisankho zinachitika ndipo zinali zisankho zosinthika, zosiyana ndi mmene zimakhalira zisankho zonse chilengeni ufulu. Imene ijayo ikhale signal kuti Amalawi ndi anthu amamva kuwawa, ndipo Amalawi mwina mmatha kuona ngati ena wasanapite ku sukulu kapena iye ayenda amphawi kapena koma amaona ndipo akudziwa chimene chikuyenera kuchitika, ndipo ali ndi mphamvu, ndipo tsiku ndi tsiku akuphunzirapo kenakake pa mphamvu zimene ali nazo. Ndiye mwina mawu akulu ku utsogoleri umene ulipo pano, umene Amalawi anapereka udindo kuti inuyo timukhala ngati mukuyankhula za nzeru, kuti mutikonzera zinthu, tiona zosinthika, akhala kuyankhulapo magawo osiyanasiyana, kasinthidwe kachitidwe ka zinthu, ma reforms iwo ndi zina zosiyanasiyana, utsogoleri wotumikira anthu ndi zina zotero. Zina zotakhala tikuzimva ndithu kwambiri, koma Amalawi ndi amachani, "Once bitten, twice shy." Kutola khobwe ndi mawa, tione ndithu zimene zizichitike. Let's walk the talk. Nthawi yake ndi imeneyi. Malamulo alipo, malamulo awiri, atatu, ena ndi ena ndi ofunika kusintha. Tamva zamba zikuchitika ndithu, kusintha zina ndi zina zimene zizi isangokhala yophera awemba, tichira. Tioneko mauthenganso ena amene talandira apa, zimene mukunenazo kuti we need strong institutions. Ndi zimene zatikanika kuyambira 1994. Tiyeni tiyese zina mpaka nafe tizapeze Magufuli wathu. Sadalembepo dzina komanso kumene atumizira uthenga umenewu. Tathokoza kwambiri. Uthenga wina apa akunena kuti, chabwino, wayambira pakati uthenga umenewu, ndiyese kupeza kumene wayambira kuti ndikuwerenge bwinobwino. Koma wina apa akuti kuzikonda, dyera ndi kusakhutira zikutipweteka. Angotero amenewo, palibenso dzina ndi kumene atumizira. Kubwereka ndalama si vuto kwenikweni, nkhani ndiyoti tayiteteza bwanji ndalamayo. Oseweretsa ndalamazo tikutani naye? Bambo Apia, Lilongwe. Takuthokozani kwambiri, Bambo Apia, potitumizira uthenga umenewo. Nthawi yathu yatithera. Ndimafuna mutsendere kuti muyimaliza bwanji nkhani imeneyi. Tiyambe ndi Donasius. Mwina mawu anga omaliza ndikuza kunena kuti tizifunsa Malawi, posayang'anira kuti ali pamwamba ndani kapena kuna kuti ali pansi ndani, ndikuchitapo chani kuthandiza nawo kuti chuma cha dziko lino chiyende bwino. Chimene chingampange motivate mwana amene ali ku college kuti akagwire ntchito private sector rather than ku public sector ndi chani? Chimene chingandipangise ine kuti ndikani, okay, I should work for the government, ndikuti ndikufuna kuti ndithandize bomalo kapena ndili zolinga zina? Motivation imachokera pano. Komanso tili udindo ndithu kuonetsetsa kuti anthu amene akuononga chuma cha boma tiwanenere kuti alandire chilango choyenerera, kuti zimene zijazo zimapanga affect anthu kuti nasizikwamuza. Ndeno tonse tili udindo osamala chuma cha boma, anthu amene tikugwira ntchito mboma, osati mboma moka, koma even Kunena motero. Amen. Koma muyitsiriza bwanji in one minute? Mwina nditero kuti pali gawo lalikulu limene lili lofunikira kwambiri, ndipo ndi anzathu ogwira ntchito za boma. Anzathu amenewa timanyadira, timayamikira, amagwira ntchito yapamwamba kwambiri, koma kwakukulu ndi amenenso akumagwiritsidwa ntchito kuti Malawi azibwerera m'mbuyo, chifukwa iwowa samasintha. Nthawi zambiri andale amachoka, amabwera, koma aliyense wandaleyo akabwera ndi mphamvu zake zimene amaona ngati ali nazozo, amagwiritsa ntchito iwowa. Ndiye mwina uthenga wanga mmene tikumaliza kukhale kwambiri kwa anthu amenewo amaona ngati aweruka bwino, wina akapatsa kayandika 1 miliyoni, kayandika biliyoni, mabiliyoni akutchulidwa aja, kuti a kamene kaka ndakholera njira zina, kaya misonkho, ma allowance osadziwika bwino, iwo akumaona ngati awina kapena apambana. Sikupambana kumeneko, ndikupusa, chifukwa iwowo ali ndi azigogo awo, ali ndi azibale awo, ali ndi zidzukulu zawo mtawuni muno komanso kumudzi, ndi akuzigulitsa zonsezo chifukwa cha kamtengo kotchipa. Ndiye asalole kuti agwiritse ntchito anthu okuba, kaya ndi andale, kaya ndi ndani. Asalole kuti agwiritse ntchito azibale athu amenewo amene akugwira ntchito yotamandika kwambiri, ndipo atakonza ndipo ndikulunjika ungwiro, muona kuti sanamira imodzi yoti titukuke, tichire, ikhala kuti yakonzeka. I think mbali ya mavuto a boma ndiye takamba kwambiri. Mwina ningomaliza ndi aspect yomwe azinzangawa apanga touch on, which is us as citizens, Malawian citizens. I think chomwe china chachikulu chomwe chinalakwika since nthawi ngati za Cashgate zija, inapanga instill culture yoti you can reap without hard working, eh? We saw people quickly build, anthu amamanga five houses at nthawi imodzi. It instilled this culture in many people, including makamaka the youth, people who are coming up. They think there's a quick way of doing things, of becoming successful. Koma hard working, there's no substitute for that. There's no substitute for hard working. There's no substitute for integrity. Aliyense azizifunsa kuti wiki imene yathayi ndaperekako atandigwira pansewu, ndaperekako kena kake kuti sinayeneka kupereka, ntapita ku institution yakuti yakuti yaboma, napanga zina zake zosakhala bwino. So there's a cultural change on many aspects that anthu need to do. So ifeso as citizens. Tili responsible. Let's not just talk about andale, boma, chani. Zinthuso zimachokeranso kwa ifeyo. Ndingomaliza choncho. Tikuthokozereni kwambiri. Amene angotsiriza kuyankhulawa ndi Dr. Upire Matola. Iwowa ndi katswiri pa nkhani zoyendesa chuma cha boma kuchokera ku bungwe la ECAM. Komanso tidali ndi Dalitso Kubalasa, komanso tidali ndi Donasius Patera. Onsewa ndi akatswiri pa nkhani zakayendetsedwe kachuma. Tikuthokozeni makosana pokhala nafe madzulo ano. Tithokozenso kwambiri inu amene mudali ku nyumba koma mudatenga nawo gawo pa zokambirana zathu madzulo ano, potitumizira uthenga, kutitumizira ndemanga zanu. Timayamika kwambiri mukamachita motero, chifukwa ndi chifukwa chake chimene timakhalira pano, kuti tizilumikizana nanu ndi kumamva kunena kuti inu mukuganiza bwanji pa nkhani zimene zikuchitika mdziko muno. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi. Mwapaderadera ndithokoze bungwe la Oxfam, komanso LUANAR, komanso bungwe la ECAM amene akugwira ntchito limodzi ndi bungwe la European Union pa nkhani imeneyi ya kayendetsedwe ka chuma cha dziko. Tibwerenso pano mawa nthawi ya 6 o'clock mpaka na 7 o'clock ndi mutu wina, kuti tikambiranenso ndi kumva kunena kuti inu Amalawi mukuganiza motani madzulo ano. It's about time. Chavuta nchani? Akazanga, akazanga ali pa chiopsezo. Ali kuti? Kuchipatala.